vegur endi. Ég bara liggi yfir þetta fjall einnig staðar. Og býr fjúkinn af hús alveg. Hér og þar. Það frá þessu. Ég svo þetta þarna. Hvað er þetta? Eitthvað virkið eitthvað djöfutinn. Rústriðni skóginum og fjalli við erum út og veit ég hvað það verið lengi sjá þetta á þessu fjalli hérna það var þessi staður sem bara Skuggasund það var mjög vatn sem geti hérna einhverju steinbúi hérna við veginn síðan fjöndaðöld eða komum þetta kottur Þetta er svolítið magnaður staður.